hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneşçiktä. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşçik. Eşil o toprak kimi gülcezlär açık. Yaamurcuk damnêr erä nicä gözyaşı. Ya dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya dostlarım, gülelim güneşä karşı. Bizim Bucak gözäl, kıvrak, ama sıkça burada pek kurak. Serin soluk, kızgın havada, olsun yaamur duruk, umut salt onda. Gel, gel, bulucuk, gel yanımıza. Isla, yaamurcuk, gitmä hiç uzaa. Gel, gel, bulucuk, gel yanımıza. Isla, yaamurcuk, gitmä hiç uzaa. Büün genä yakacek ortalıı. Bir dä bulutçuk yok göktä. Vot, vot, çekiniz birdän. Rezko. Hav! Bre, genä kaçırıldı. Çocuklar, siz o kadar şımarêrsınız, hepsi balıkları ürküttünüz. Biz bölä üülennik imeesiz kalacez. Biz bu soy yaamuru getirmää isteeriz. Halizdän, var ölä bir adet, çünkü yaamur gelsin deyni, lääzım biri-birini ıslamaa. Oh, непорядок. Полный непорядок. Bre, bän o kadar dalgalanêrım, ani hepsi lafları rusça hem gagauzça karıştırdım. Nicä dä her kerä. Vau! Siz o kadar alatlamayın yaamurlan. Şindi bir-iki balık tutacez, bir datlı mancı yapıp iyecez. Sora da var nicä yaamur da yaasın. Dädu, sän olmalı küçüklüündän seversin balıkçılıı. Ölä dä var, çocuum. Tutêrım aklımda, açan küçüktüm, avşamüstü biz gelärdik balıkçılıktan, omuzlarımızda uzun olta sopasında asılı uzun yultarda balıklar. Nicä teatruda biz gösterärdik, kim ne kadar balık tuttu, da kabarardık. Dädu, gagauzlar severlär mi balık imää? Elbetki severlär, açan var. Nesoy imeklär yapêrlar balıktan? Var mı kolayı annadasınız? Elbetki, kızım. Var pek çok türlü imeklär balıktan. Fırında balık, balıklan bulgur fırında, dolma balık fırında, balıktan supa hem dä balık soonnısı. Angısını biz büün sizinnän pişirip iyecez. Öter pek datlı. Şansora duyêrım o dadı. Sansın. Kaldı o balıkları tutalım sade. Büün o kadar sıcak, ani balıklar neçinsä istämeerlär görünmää. Bilmeerim kimä nicä, ama bän sıcaa pek severim. Bütün yaz göl boyunda dinnenerim. Bana sıcak hiç engel etmeer. Bana da hep ölä. Sade balıklar tutulsun vakıdınca. Hem koyunnar olsunnar taa uzakça. Neçin? Neçinki alergiya bendä. Ya sesirgenim biraz. Sustuk artık. Hop. Ya baksana ayol. Tutuldu. Tutuldu. Vah! Şindiki zamannarda balık tutmaa taa kolay, ne kadar geçän zamannarda. Neçin taa kolay, dädu? Neçinki türlü yardımcı tertiplär var. Nesoy tertiplär? Bän bilerim. Var kolayı sıralayım. Sesleeriz, Pirku. Sırala. Balıkçılıkta en önemni tertiplär: olta, süzmä, balık çiteni, venter, yultar, gega. Tuttun mu aklında, Kalinaçık? Bän yazdım, Pirku. Ya siz ne akıllıysınız ayol. Bana sansın ayıp sizin yanınızda durmaa. Kızlar, suannarınız hazır mı? Elbetki hazır, dädu. Biz Kalinkacıklan çemrekiz. 100%. Çocuklar, odunnarınız neredä? Dädu, biz şindi çabucak. Bir balık mancasını iyincä deli edeceklär. Neredä şindi bulmaa odun? Eter sölendin, git taa hızlıca. Giderim, giderim. Kelepircik sever kelepirdän hepsini. Ne sän? Açtın Amerikayı. Vaf! Sesirgenin? Hä? Sustuk hem hiç dürtülmeeriz. Hiç. Çiçu, ya bak, bän ne kadar odun topladım. İş mi bu? Balık kaçırıldı. Ne o kadar ötersin, ayol? Hepsi balıkları ürküttün. Senin payın kaçırıldı, Kelepircik. Bilersin, başka kerä yarım aazlan lafedecän. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çiçu, şansora hepsimizä var balık. Ya bak, ne mukayet çocuksun ama. Açan laf gider imäk için. Haydi tutuşturalım ateşi şansora. Tutuşturalım, ayol, açan o kadar alatlêêrsınız. Sabursuz artık bekleerim balık mancasını. Gerçek, buyurun bana da bir iş. Bän o kadar bir şeremet hem mukayet köpekim. Ha, gündüz mumnan arayın, bulamayacınız. Ha, halizdän, buldum kendimä iş. Ne sän? Bän на полном серьёзе. Siz ateşi tutuşturunca, bän balıkları bekleyecäm. Bolay kimsey taşımasın onnarı. Ah. Aha, buyur yabanıya, sürüyü beklesin. Eh, yok sizdä doveriye bana. Yazık. Vah! Dädu, sän bizä sırasınca annat hepsini, ne yapêrsın. Bän yazacam diktofona. Bänsä kiyada yazacam. Bänsä bir gözäl video yapacam. Kelepircik bizdä bloger. En ilkindän balıı paklêêrız, yıkêêrız, sora tuzlêêrız, yapêrız birkaç kesinti, unnêêrız da koyêrız tavaya kavurmaa. Bir-iki suan doorayıp kavurêrız, katêrız bir filcan kırmızı biber pastası, sora koyêrız balıkları, dökeriz su, ekleeriz iki dafin yapraa, karabiber, tuz, 1,5 filcan un. Kızgın tavayı koyêrlar fırına da pişirerlär 1 saat. Ama biz büün sizinnän pişirecez bizim suannıyı ateştä. Ne kadar çok zaamet ama. Zaamet çok var herbir iştä. Lääzım sade olsun sabur, hem herbir işi lääzım sevgiylän yapmaa. Ama bir manca olmuş, hiç doyunamêêrım sansın. Soğanı halizdän dä pek datlı olmuş. Şindiyä kadar yok idim bölä iş. Kelepircik, sänsä ne sesirgenersin? Kelepircik doyununca ondan bir dä ses işidilmeer. O şindi doyunduktan sora başlayacek metetmää suşileri hem piţaları. Ne çok bilersiniz siz benim için ama. Ne bulutlandı hava, esap aldınız mı? Bän dä taman onu esap aldım, kızım. Eh, ii ki mancayı başa çıkardık. Hem imää dä etiştirdik. Huh, şansora varınca yaamur da yaasın. Vah!